ʻOia ia i te haʻapiʻiraʻa o te ʻori, o te ʻupa, te tāʻere māʻohi mai tā Heiata i haʻapāpū iho nei, haʻapūai-atoʻa-hia ra te parau o te tūʻaro i te mau mahana toru atoʻa e fānaʻo nei te mau tamariʻi haʻapiʻi i te mau tūʻaro e rave rau, faʻanahohia i te mau fare haʻapiʻiraʻa. E i teie nei matahiti maʻiri aʻe nei ia tātou, 9000 rahiraʻa tamariʻi haʻapiʻi nō te tuarua i tāpaʻopaʻohia ana i roto i te mau tāʻatiraʻa tūʻaro. Nō reira, e faʻaroʻo mai tātou i te mau manaʻo o Michael Retali, e faʻatere o te ʻāmuitahiraʻa tūʻaro a te mau fare haʻapiʻiraʻa, uiui-roa-hia atu na e Maroki Dury, huri-roa-hia mai rā nō tātou e Abinera Te Matahotoʻa. Le gros projet, c'est vraiment Te ʻōpuaraʻa rahi, te ʻohiparaʻa ia i niʻa i te ea. E ʻere te tūʻaro i te tataʻuraʻa noa. Te haʻapiʻiraʻa rā i te feiā ʻāpī, i te hōʻē huru oraraʻa maitaʻi, tō rātou tiʻaraʻa e ʻia ʻohipa-atoʻa-hia i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Te parau ānei nō te faito kiro teiaha, te maʻi poria, te ʻohipa ʻino, e ravehia teie mau tāpura ʻohipa nō teie mau tamariʻi. L'information en continu sur Polynésie la Première, Internet et réseaux sociaux.